Dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf aqkaq-anr gaq-eu nuima laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqkawv lof-aer car nya taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq-anr gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq-anr gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawq byaerdzae ngeur nar, ngaq tiqjeq maqmr nyani pyeuf-ir luf, pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! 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 Aqdzeur laf heu myav jan-aq, ngar maqya maeq hae iqnan. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 13, aqjeq garkawv nga. Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqliq geuf-ir-euq บารนาบัส และซาโล ไปเป็นมิชชันนารี garkawv tafler-awr nae arlawq. Hae, khoerjeq Ghaqkhaer deuvma 1-anr nae 12-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Beqtuvluv garkawv-anr dur-aq. Aerkhawf, deuvma 13-anr nae 28-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv. Ghaqkhaer deuvma 1-anr nae 12-anr keuvni-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr dawqpae taq-awr, arlawq, Irsaqleqlav, Yurdav, arlawq, Saqmaqliv khoergar dawqpae taq. Aerkhawf, deuvma 13-anr nae nar, mirkhanq doeni, arlawq, khoerbav Lormav meuq-anr keuvni guiqlanq dawq gaq doe-euq garkawv-a, arlawq. Nar, haeq khoergar Beqtuvluv-anr dawqpae taq-euq khoer nymr pov-aq, ghaqkhaer Beqtuvluv-anr, maqngeur, ghaqkhaer Pawrluv-anr dawqpae taq lar-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer gar mr-eu laer mirkhanq-anr dov-ir-awr, mirtsaq naqliq gar mr-ir-eu khoer smq dov-ir dov-aq, arlawq, deuvma 13-anr nae 14-anr keuvni-aq, mirtsaq naqliq gar mr-ir-eu laer irdov baebae-euq yawbae dov-aq. Nar, nyiq dov tiqdov, smq dov tiqdov nar, aerkhawf oeq dov tiqdov-aq, aqyawf nae irmawf ir-eu maqngeur gar, aerkhawf Miqyaer khoerlof laeqhmq taq-eu ir gar khawf, Miqyaer-euq gar mr-ir-euq gar yagui mawr mae, arlawq. Teumirnae, iqnan tiqkawv lof-aer Baqnaqbar hawr Sawrluv mirtsaq naqliq geuf-ir-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma, arlawq. Aerkhawf haeqgar Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาห์เวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Arlawq, khoerjeq Miqyaer-euq dawq-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer nar, Miqyaer-euq nymr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu nar, nymr-euq lafkhoer cawqcawq-eu jav nar, nymr-euq lafnyir ir ngae bawle zale mae laer Miqyaer-euq dawq tov-aer maeqnaeq laf-euq mae, arlawq. Tseurlaf ngae pov-euq gar arcuiv hawkhof ghae ma. Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, เรื่องยากอบถูกฆ่า และเปโตรรอดพ้นจากคุกนั้น dzawgeuf-eu jeq aqjeq jeq anr laer tiv. Kalizaq shaqzanq hawr-eu gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoejir-eu tsaq mae. เมื่อคริสเตียนพบความทุกข์ยากและปัญหา ควรอธิษฐานพึ่งพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-eu mae. การสามารถนอนหลับเมื่อมีปัญหา ก็แสดงว่าสามารถชนะปัญหานั้นได้ Yawqghaq navluf shaqzanq yamawr mae de. Shaqzanq yamawr law hawrkhawf ghaqler-awq. Aqjox ghaqler nya la, ghaqler nga laer aqjox siqlar la aernar, shaqzanq baqdanae maqyuf khav ler-aer maqghae ni yufkhav-awq. Yufkhav byov nya nar, yufkhav nya nar, yufkhav muiq nya nar, ghaqler-eu laer mawrlar nga. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdui-anr maqsiq lar maqmawr lar-eu law khawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaq ni mrluf mae. แม้เราไม่รู้สึกหรือมองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็กำลังช่วยเหลือเราอยู่ Arlawq, Beqtuvluv kuv-anr nae mqtav ghaqkhaer oe-awr bibuq-ir ngae keuvni yufmav mav-eu nya laer noeq noeq jawr nga. Arlawq, Miqyaer gar mrluf mae, aqdui-anr cawba-eu gharduq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnaeq laf-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ฟังคำอธิษฐาน และทำการอัศจรรย์ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaq huiq-aer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq-aq, arsaq saqlar ngae-aq, yacawv ir-eu mae. คนที่แย่งพระเกียรติของพระเจ้านั้น ในที่สุดแล้วต้องพบความพินาศ De khoerjeq sanqpaq Heqlor arlawq, aqyawf ngaeq-eu khoer ur nawr-aq Miqyaer lof-aer dur nya laer nga. Aqyawf yawshaef khanqsaer Miqyaer-anr maqdamq ni, aqyawf khanqsaer jaev-euq mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, luvtanq aqjuq nae bidzaq saef-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Teu-aq, ghaqkhaer deuvma 12 arlawq, Yaqkov bisaef-awr Beqtuvluv kuv-anr nae yabuq ir-eu Heqlor, aqjuq luvtanq nae bidzaq jir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ngaq jeq. Aerkhawf iqnan aqjeq garkawv dzawle laer, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqliq geuf ir-euq บารนาบัสและซาโลไปเป็นมิชชันนารี arlawq, deuvma 52 deuv-anr-aq de teumirnae-euq tiqkawv lof-aer gui ma. Garkawv heu arlawq, myaqmyaq ni-aq, Pawrluv nae Irsaqleqlav-eu zirgar dzanrgar janaeq-aq, zirgar dzanrgar teu-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-awr nae kakhof-eu ghaq bidov le-eu ler mae. Yeqsur bi zafkale-awr nae tsawrhaqzaq-anr bi kakhof le-eu gharduq pyeuflar-euq mae laer toeqmaeq-eu garkawv khoergar myaq la arlawq. Nar, aerlaw hawrkhawf, haeq heugar dov-ir-aq, Aqma ghaq nar yawnyoer ghaq nar Pawrluv nga, ghanrcae ghaq nar Baqnaqbar, nar heughaq, heu paw jawr-eu ghaq aqma marsaq ghaq nar Maqkuv laer khawf kur, Yorhaq laer khawf kur. Teumirnae Yorhaq laer aerkeuv ngae irnov de. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq khawf maqngeur-a. Ghaqkhaer Yorhaq khawf maqngeur-a. Aerkhawf, Yorhaq heughaq Maqkuv laer kur-eu ghaq, guiqlanq dawq Maqkuv bof-eu khoerghaq nga, arcuiv zaqguq nga arlawq. Khoer Yeqsur-anr nyaeflar ngae lawr. Nirmyawf ni arbu dzaedm nae caev maeq laer aer ma lawr arlawq. Heughaq caev-eu yawnya nga. Aerkhawf uqshoe aqbur maeq maeq laf nawr caev-euq laer caev-euq bu. Aerkhawf parlar-awr nae Miqyaer zmq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu ma. Hae, Maqkuv-anr dur nga, Maqkuv jir caev laer ghae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, arlawq ghaqkhaer Pawrluv ardanqbae ngae dov ir-eu nar, maqir keuv minav-aer garpaer-anr caev ghoflaf-euq mirnae, nyiq dov tiqdov-aq, ghaqkhaer Pawrluv nuikhanr maqshir-a. Khoermirnae maqbi oe-a. Nar aerkhawf arsaq saqmuiq-aq aqjox la laer maeqhu paw hawghae lef ma arlawq. Aerkhawf ni yaerbof uqdzan tiqdeuv tiqkawv lof-aer gui mawfnya arlawq. Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 tiq nyiq smr. Ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Aqmeq. Aqkaq tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-awr, Taiq tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Taiq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr bibuq-ir-awr nae, Manq mirkhanq, Laqbui mirkhanq, Lav mirkhanq, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, arlawq khoerjeq ghaqkhaer deuvma 13 heu-aq uqshoe aer-eu lof-aer, arlawq Pawrluv nae mirtsaq naqliq gar mr-ir-euq yawbae dov nga. Haegar tiqkhaeq haw ma de, yawbae dov aqjox nga aernar, Yeqlursaqlaeq-anr nae dov-ir-eu maqngeur-a de. Aqdirawq laer aer sher. Aqdirawq meuq-anr nae nar, Seqlurgir laer aer sher. Seqlurgir-anr le-awr nae, haeq khoer ba Gurbaqlur aer sher. Taiq dawq nar Cyprus laer-a de. Aerkhawf Cyprus laer gar Aqkaq dawq-aq Gurbaqlur irjawvlanr nga. Arlawq, irjawvlanr teugar aqjeq ghae-eu maeq-ir nga aernar, heu ngae keuvni-aq, ardanq baelar ngae-aq Baqnaqbar-aq sheuqghae ghaq geuf-a de, Pawrluv maqngeur-a. Aerkhawf tiqkhaeq ir ghae-eu taf nar, Pawrluv ghaq sheuqghae-eu ghaq pyeuflar mae. Haeq heu mae, yawqjawr navluf-aer tiq ghaq taef-aer sheuqghae-eu laer maqya ghae-a. Tiqnan tiqyamq keuvlar ngae-aq, sheuqghae-eu ghaq cantae-eu ghaq yapyeuf-ir-eu aryamq khawf keuvlar. Aqmeq. Teumirnae iqnan cantae-eu ghaq, maeqhu paw sheuqghae-eu ghaq khawf pyeuflar. Teumirnae Baqnaqbar-aq haeq teugar Gurbaqlur irjawvlanr nae lar-euq mirnae, haeqgar Aqdirawq-anr nae Seqlurgir-anr le-awr, Seqlurgir-anr nae haeq khoer ba Gurbaqlur irjawvlanr irkeuv baebae-eu meuq-aq, Saqlaqmir meuq aer sher. Saqlaqmir meuq-anr nae nar irjawvlanr heu dzerdzaq-anr nar khoerjeq gakhaeq dzerdzaq-anr-aq, Baqpur meuq aer sher. Baqpur meuq-anr nae nar khoer ba Beqlaqgeq meuq aer sher. Beqlaqgeq meuq-anr nae nar Aqdirawq meuq aer sher. Teumirnae Aqdirawq nyiq meuq jav de. Aqdir aernar Aqdirawq laer kurtaq-euq 16 meuq jav nga. Khoerjeq Aqdirawq laer kur-eu sanqpaq tiq ghaq, teumeuq-anr ngaq-euq tsawrmyanr geufle, teumeuq-eu jir ngaq-euq tsawrmyanr myanr laer kur kur-eu heulof can-ir nga. Teumirnae Aqdirawq laer kur ngae, heugar yawbae meuq-aq, Surliv Aqdirawq laer aer sher. Nar khoer meuq-aq, Gaqlaqtiv Aqdirawq laer aer sher. Teumirnae nar Irgawrnir aer sher. Iqnan heugar keuvni deuvma tser, ghaqkhaer deuvma 13-aq de, haeqgar Aqdirawq meuq-anr nae Irgawrnir garkeuv irkeuv-euq garkawv tiqkawv lof yagaq-a. Teumirnae deuvzaq 52 deuv-anr teumirnae yawkawr kawr ya ir ngae heu arbar noeqtaq de. Nar meuq-eu tsawrmyanr jir ya noeqtaq nga lawr. Yeqlursaqlaeq laer tiqpov par aer sher. Aqdirawq, Seqlurgir, Gurbaqlur irjawvlanr, Saqlaqmir, Baqpur, Beqlaqgeq, Aqdirawq, Irgawrnir, khoergar dzerlar-eu deuq-aq, aqkar pov jan-anr bi noeqtaq ma. Heujawr-anr heumyav nar noeqtaq lof mae laf teu maqnoeqtaq lof-eu paq nga. Teumirnae arlawq khoerjeq guiqlanq gar mr-ir-euq Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv mirtsaq naqli gar mr-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq heulof mae. Mirkhanq-anr guiqlanq dawqmaeq-ir-eu mirtsaq naqli dovlar-awr maeq-ir-eu gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. การส่งมิชชันนารีไปประกาศพระกิตติคุณเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Teumirnae Aqkaqzaq-eu gar ghanrcae nae khawf, mirtsaq naqliq dovlar gar noeqtmq ma. Aqmeq. Nar, maqdovlar haw-aq laq aernar, dovlar haw mae de, dovlar luf mae de. Hae ba saqlaq lor, Doctor Nikon khawf Taiwan-anr mirkhanq-anr jawr nae guiqlanq gar mrluf mae. Nar khoertaef-aer maqngeur, yawqghaq yawq khawf jawrluf mae de. Nar aerkhawf maeqhu paw pardov myaqlar gar mawrmawf mir-a. Arlawq, yawqkhanq yawq-anr ir-awr nae, arlawq, paqlaq dawq maqngeur nar taq-eu dawq Aqkaq lof-aer mirtsaq naqliq laer maqaer lawv nya mirnae missionary laer kur kur shaq arlawq. Nar mirtsaq naqliq laer aernar, khoerjeq Latin dawq-anr nae lar nga, missio, missio laer aernar bi khaerdov ghae-euq tsawrhaq. Aqjox nga aernar, zaqlanr-aq, cantae-eu tsawrhaq hawr-eu dzawzaq hawr-eu danzar pyeuf-a. Cantae-awr dzawghaq-awr danzar dan nya lar nar, haeq khoer mae ghaqkhaer pyeuflar-eu. Aqdui zaqlanr taef-aer maqngeur, ghaqkhaer ya pyeuflar. Nyiq ghaq jawr-eu jeq nya, aqmeq laer heulof ghovshaw. De, zaqlanr taef-aer pyeuf pyeuf-eu maqngeur, ghaqkhaer jir ya pyeuflar. Arlawq, cantae-awr dzawghaq-eu danzar pyeuflar nya-eu nar, bi khaerdov ghae-eu irdov-awr nae guiqlanq dawqmaeq ir-eu mirtsaq naqliq geuf ir-eu. Aqmeq. De teumirnae, haeq-eu gar nae, arlawq, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 tiqkawv lof-aer gui ma. Arlawq, tiq nyiq smr. Aerkhawf, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Haeq heu mae. Zaqlanr pyeuf-eu khoer cantae dzawzaq danzar dan ir-eu khoer, arlawq, mirtsaq naqliq geuf ir-eu khoer, arlawq, dov ir-eu khoer aqjeq janr ir-eu sarkir kamq ir-eu, Miqyaer-aq yawmuiq nga. Yeqsur-aq aqdui-euq iqbax gharduq kamq shir-awr bi bafpanq-awr ghofdaef lar ghaq-euq mae. Mq khoertav ghofdaef ler-awr nae aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu laer ghae mae laer, arlawq, ngar aqyawf-anr siqnya-awr aqyawf-anr yatanq puq ma. Ngaq-euq daefzir aqyawf baqdanae muiqlar mae laer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu naeq-aer sarkir kamq-eu arlawq. Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 15 tiqkawv lof-aer, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq ma. Mirtsaq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Haeq teumirnae guiqlanq dawq maeqnaeq ir-eu tsawrhaq mirtsaq naqliq gar mrluf-eu mae de. Hae, nawr Yeqsur hageuf-eu aryamq tsaqlar mae. Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar-iq mae laer naqliq yageuf ir nga. Tiktok, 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 kawvlar-eu ler, kawvlar-eu ler, kawvlar-eu ler, kurkhof-eu, cawqkhof-eu, arlawq, teumirnae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Mirkhanq-anr guiqlanq dawq maeq ir-eu mirtsaq naqliq dovlar-awr maeq ir-eu gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. การส่งมิชชันนารีไปประกาศพระกิตติคุณเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า arlawq, aqjox nga laer aqdir awq meuq-anr dzawgeuf ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae tiq nyiq smr. Aqdir awq Kalizaq armur-euq lafkhoer, yaerdan deuq hawr-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq jawr-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, Baqnaqbar, Nirgaq laer kur-eu Surmoq, Kurneqlir mirkhanq-anr jawr-eu Lurgir, mirkhanq-anr uvlanr-eu Heqlor naeq-aer tiqkawv lof-aer huiqlar-euq Maqneq hawr-eu Sawrluv heudeuq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer dzardzaq sheuqluf ngae, Yawshawr Saflar aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq nae aqyawfnyaf-anr kurtaq-euq-awr bimr-eu laer ghae-eu gar deuq-anr mrni, ngaq-euq gharduq Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr tserpav dovtaq-awq. Khoernar, aqyawfmaf dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfnyaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-awr khaerdov ghae-euq mae. Khoermirnae, Yawshawr Saflar aqyawfnyaf-anr khaer-eu lof-aer, Seqlurgir meuq-anr irka-awr, khoergar nae lawq-anr dziq-awr, gurbaq lur irjawr lanr irghae-euq mae. Aqyawfnyaf Saqlaqmir meuq-anr irkeuv ngae, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-eu mae. Aqyawfnyaf Yorhaq-anr-aq, cawba-eu ghaq bigeuf-eu mae. Uqshoe aer-eu lof-aer Yorhaq heughaq aqsurghaq laer, maqkuv-a de. Haeq khoerjeq aqdir awq meuq-anr hawngae tiqjawr Kalizaq armur heumur-aq, aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani myaq de. Haeq heugar ngaq ghaq aqyuif aqtsu geuf-eu ngaq ghaq aerkeuv taq ngaq haeq gar arlawq. Nar ngaq ghaq heu jawrkhanq maqdur ler nga. Nar hawr-eu shiqshaq maqdur ler nga. Euq Baqnaqbar nar, gurbaq lur ir jawrlanr nae lar mae laer uqshoe aer maqlawq nga arlawq. Nar, nirgaq laer kur, nirgaq aernar yawnav laer aermawf nga. Nirkro teumirnae gaqlaqnav nga heughaq. Nirgaq laer kur-eu, gaqlaqnav laer kur-eu smrmoq arlawq. Nar, Kurleqnir mirkhanq-anr jawr-eu Lurgir arlawq. Kurleqnir meuq-anr nae lar-euq arlawq. Nar tiq ghaq nav aer haeq heughaq nga jer. Khoerjeq Sanqpaq Yeqsur-anr darkawq lafyaq bafnaeq-eu laer aerkhawf yawduq maqbaw nae maqngeur lawnmr-anr teughaq paq laer aer nga arlawq. Nar, mirkhanq-anr uvlanr-eu Heqlor naeq-aer tiqkawv lof-aer huiqlar-euq Maqneq arlawq. Heqlor naeq-aer huiqlar-euq, Heqlor heughaq aqgeu ghaq nga aernar, Yorhaq, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-anr saef-euq Heqlor khoerghaq lawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer huiqlar nga laer-aq tiqgar dur nga laq? Maqdur nga. Khoerghaq Miqyaer-euq garma-anr puiq-awr muir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr saef-eu laer laejae-eu. Aerkhawf, Maqneq heughaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr Miqyaer gar mr-euq nga laer mawrlar. Hawr-eu Sawrluv, teumirnae gar hawsher, Sawrluv-aq arsaq saq-eu ghaq, Pawrluv-aq aqnyir nyir saq ghaq nga de, ardanq baelar ngae-aq. Arlawq teumirnae aqdui Miqyaer gar mr-eu heu ardanq bae ngae, maeqnan nan saq jawr-eu khawf aqjeq-a laer, arsaq saqlar ngae-aq, maeqhu hu-eu ghaq khawf pyeuflar nya laer mawrlar. Teumirnae haeq heugar gaqla pyur khawf anr nga. Gaqla pyur nar, haeq heu nga, Heqlor naeq-aer tiqkawv lof-aer huiqlar-euq Maqneq heughaq, arlawq gaqla nav khawf anr. Nar khoergar dzerlar-euq khoerdeuq-aq gaqla ner nga. Teumirnae haeq gar Kalizaq armur heumur-aq gaqla pyur, gaqla ner, gaqla nav khawf anr-eu Kalizaq armur nga. Arlawq tiqkawv lof-aer gm-anr nae, arlawq dawq เบื้องหลัง lawr maqdur ler-eu. Nar haeq Miqyaer aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu mirnae, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr tserpav dov-awr, arlawq yawshawr shawr bidaef-awq. Aqcawq-anr maqdur maqjawf maqkeuq ni, arlawq aqdir aqmar ngaq nae kurtaq-eu lof-aer bimr-awq laer yawshawr saflar khaer-eu mirnae, aqyawfnyaf-anr aqlaf bafdav-awr nae khaerdov ghae nga. Khaerdov ghae-euq khoer aqgeu meuq-anr nae ardanq bae-a laer, guiqlanq gar mr-ir-euq mirtsaq naqli guiqlanq gar mr-ir aqgeu meuq-anr nae bae-a laer, aqdir awq meuq-anr, aqdir awq meuq-anr nae nar aqgeu gar le ghae-a laer, Saqlaqmir, arlawq Saqlaqmir meuq-anr lekeuv-awr nae, arlawq khoerjeq gurbaq lur taqgeur siq. Aqdir awq-anr nae nar Seqlurgir aer sher. Khoerjeq aqdir awq-euq dawqpae jav mae lawr. Nar khoernar gurbaq lur ir jawrlanr arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Baqnaqbar sheuqghae ghaq geuf-eu mirnae Baqnaqbar khoergar lar-euq mirnae, ngaq-euq jawrkhanq-anr nae, ngaq-euq jawrmeuq-anr nae ardanq bae-ir ma laer aer-awr nae, gurbaq lur ir jawrlanr irkeuv ngae ardanq bae meuq aqjeq laer kur nga laer, Saqlaqmir, arlawq Saqlaqmir meuq-anr, arlawq yaerdawq khoerjeq zanrdawq khawqnymr-anr davler-awr nae maeq-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Tiqpov par haw ma hae. De Yeqlursaqlaeq meuq lafov jav-awr, aqdir awq meuq-anr nae nar aqgeu meuq-anr le-a laer, Seqlurgir, Seqlurgir nae nar gurbaq lur ir jawrlanr arlawq. Gurbaq lur ir jawrlanr irkeuv baebae-eu meuq aqjeq meuq nga. Saqlaqmir, Saqlaqmir meuq-anr heugar haeq gar guiqlanq dawq maeq-eu gar heugar nae dzawgeuf ma arlawq. Gar khoertav nar Baqpur meuq-anr ir ghae mae arlawq. Mirnae Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv guiqlanq gar mirtsaq naqli gar mr baebae-ir gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, mirkhanq-anr guiqlanq dawq maeq-ir-eu mirtsaq naqli dovlar-awr maeq-ir-eu gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. การส่งมิชชันนารีไปประกาศพระกิตติคุณเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Arlawq tiq meuq sair tiq meuq, tiqgar sair tiqgar bimaeq-ir-eu teu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 2-anr nae 3 keuvni, aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq tanq-aer dzardzaq sheuqluf ngae, Yawshawr Saflar aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq nae aqyawfnyaf-anr kurtaq-awr bimr-eu laer ghae-eu gar deuq-anr mrni, ngaq-euq gharduq Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr tserpav dov taq-awq. Khoernar, aqyawfmaf dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfnyaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-awr khaerdov ghae-euq mae. Arlawq, Miqyaer aqmyan dawq ngaeqle nga laer, aqyawfmaf uqduq tanq tanq-aer dzardzaq sheuq ngae, guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr jaceuq ngae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae, Miqyaer-anr dawq ngae, de teumirnae jawrnan ngae, guiqlanq sharlar ngae, Miqyaer-euq tersar narhaq, Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqcawq mawf-a. Aqdui aqyawf-anr ngaeqcawq-eu taef-aer maqngeur, aqyawf aqdui-anr ngaeqcawq mawf-eu mae. Aqmeq. Nar, Kalizaq armur ngaeqcawq-eu khoer-aq, mirtsaq naqliq bidov larni, arlawq, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr khaerdov ghaeni. Teumirnae iqnan keuvni heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur mawrmawf-eu tiqjeq pyeuf mae de. Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 21, 1, 2, 3. Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae-eu ma. Teumirnae, uqshoe ardanqbae ngae aerlar-euq lof-aer, haeq heugar jawr-eu Yeqsur-euq zaqlanr deuq aqlaf baqdir sher. Irkanr paw jawr-eu deuq khawfni Yeqsur-euq zaqlanr ma laer noeq nar aqlaf baqdir-awq. Yeqsur-euq zaqlanr myav ghaq jawrle. Yeqsur-euq zaqlanr laer nar aqjeq aermawf-a laer, cantae-eu tsawrhaq, dzawgeuf-eu tsawrhaq hawr-eu danzar dan-eu tsawrhaq, cantae-awr dzawgeuf-awr danzar dan nya lar nar khoer mae. Ir-awr nae danzar dan-ir-awq. Mirtsaq naqliq geuf-ir-awq. Ngar nawq-anr khaerdov ghae ma laer Sanqpaq Yeqsur aerluf-eu mae. Teumirnae sanqbof dzawnymr-anr maqaer, gar mrduq-anr maqaer, aqgeu gar jawr-eu maqkaq, haeq khoer mae. Nawr Yeqsur-euq danzar ma. Yeqsur-anr cantae-awr, Yeqsur-anr dzawgeuf-awr, Yeqsur-euq danzar danluf ma laer aer-eu nar, sarkir kamq jeq pyeuf. Yeqsur-euq gharduq sarkir kamq tsawrhaq pyeuf ngae tiqjawr, mirtsaq naqliq geuf-ir-eu. Teumirnae, Baqnaqbar hawr Sawrluv mirtsaq naqliq gar mr-ir gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, mirkhanq-anr guiqlanq dawq maeq-ir-eu, mirtsaq naqliq dovlar-awr maeq-ir-eu gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Khoerjeq mirtsaq naqliq dovlarni dawqtsuif ngaq taef jav nga. Tiq, guiqlanq shar-eu aer sher. Arlawq, aqyawfmaf Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer guiqlanq shar dzardzaq sheuq nga siq arlawq. Nar nyiq taef tiq taef nar bif-awr damq-eu aer sher. Khoerjeq guiqlanq shar-eu taef-aer maqngeur, nuima keuv ma laer nar bif-awr damq-eu teu jir ya anr nga. Smr taef tiq taef nar irmawr haw-eu aer sher. De teumirnae khoerjeq, haegar mirnan zaqdeuq laer irkanr, nawmaf yawqghaq nawq ir maqlaq? Tiqnymr sar tiqnymr ir, ir-aer irkeuv haeq khoer mae. Irmawr haw-eu aqjox la guv-ir mya laq? Heugar nae dzawgeuf-awr nae maeqhu paw par ir peuq par ir siq. Arlawq, aqmirnav baipi-eu caef-ir kurcawq ir-euq nga. Aerkhawf ni-eu guiqlanq dawqmaeq-ir ni gharduq irmawr haw-awr, oeq taef tiq taef-aq, khaerdov ghae-eu aer sher. Ngar irmawr haw ma. Ngar guiqlanq shar, ngar bif-awr damq ma. Ngar irmawr haw nae nawr khawf irmawr haw laer arlawq. Nar, arsaq saq-eu taef-aq, mirtsaq naqliq geuf-ir-eu aer sher. Daefzir lawrnaeq-awr nae heugar jawr-ir-awr nae maqjan-eu tsawrhaq janlar ngae keuvni, jan-eu tsawrhaq armur mur dov ngae keuvni, ngaq maeqnan aer caw de, mirtsaq naqliq-eu gar aer sher. Maqjan-eu tsawrhaq janlar ni, jan-eu tsawrhaq armur mur dov ni, jan-eu tsawrhaq armur mur dov-eu gar aqjeq laer kur-a laer, Kalizaq armur lawr. Hello. De teumirnae, mirtsaq naqliq gar nar, Kalizaq armur dovlar ngae keuvni yamr ir-a arlawq. Ok, nymrpov-aq, Sawrluv hawr, Baqnaqbar hawr Sawrluv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga laer aernar, guiqlanq dawq maeq-ir ngae janlar-eu tsawrhaq hawr-eu lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr-eu gar yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณ ก็จะได้พบทั้งคนที่มารับเชื่อและคนต่อต้าน arlawq. Haeqgar gurbaq lur irjawvlanr guiqlanq gar mr ngae tiqjawr lavtsoeq lar-eu gar yamawr-aq arlawq. Teumirnae khoerngae nan taef-aer maqngeur, iqnan khawf yamawr mae. Nar teumirnae yamawr mirnae maqya ir-a laf nae, maqya ir-eu maqngeur, ya ir-a. Janlar-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae, nar lavtsoeq lar-eu teugar maqya tsawqguv-ir-a, maqya zanqler-a, nuima ya laeqhmq nga lawr, jawr nga laer. Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 par gui nar, ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawq khar maeq-ir ngae, Yurdav tsawrhaq-anr nae danqbae-a. Zanrdawq khawqnymr-anr urler-awr nae, maeqler, irnov yamawr mae arlawq. Nar aerlawr hawrkhawf ni khoergar maqjan nar, jan-eu tsawrhaq deuq cawq-awr maqngeur nar, aqyawfmaf taelar nar, Yurdav tsawrhaq maqngeur gar maeq-ir laer arlawq. Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 6 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Khoergar nuisar-euq zaq jawr nar, nawmaf-euq nuisar of-eu jeq aqyawf-euq khoertav keuv-ir taef-a. Maqjawr nar, nawmaf-euq-anr ghofkhof lar taef-a. Arlawq, guiqlanq dawqmaeq-ir ngae janlar-eu tsawrhaq jawr mae. Khoergar Yeqsur aqjeq laer kur nga aernar, nuisar-euq zaq jeq. Arlawq, tsaqler dzoerler nya-eu cawqcawq taf nya-eu tsawrhaq jawr nar, khoerghaq-anr Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq-eu gar bi keuv-ir-awq. Aerkhawf, maqjawr nar, maqcawq lar nar, maqghoer lar nar, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nawq-anr nae taqbi byov-ir. Nawr nuisar of-awr nae mr ghae-awq laer. Teumirnae Baqnaqbar hawr Sawrluv mirtsaq naqliq gar mr-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Guiqlanq dawqmaeq-ir ngae janlar-eu tsawrhaq hawr-eu lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr-eu gar yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณก็จะได้พบทั้งคนที่มารับเชื่อและคนต่อต้าน arlawq. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 6-anr nae de. Aqyawfmaf irjawvlanr cantsaev ghae-awr, Baqpur meuq-anr irkeuv ngae, arlawq noeqtaq nya ma laq? Ardanqbae ngae-aq, dovkhaeq paw laftav paw jawr-eu khoer, arlawq irjawvlanr khoer cantsaev ghae-awr nae Baqpur meuq-anr irkeuv nga arlawq. Tiqpov par gui ma. Aqyawfmaf irjawvlanr cantsaev dov ghae-awr Baqpur meuq-anr irkeuv ngae, Yurdav tsawrhaq pyeuf-eu Baqyeqsur laer kur-eu mawloq loq nya-eu yaerdan jaqmyawf tiq ghaq tanqpuq-eu mae. Arlawq gar Baqyeqsur laer nar, Baq laer nar, zaqyo laer aermawf nga. Yeqsur-euq zaqyo laer kur-eu. Nar teu ngae-aq, Yeqsur Yeqsur laer kur-eu ghawqmyani jawr nga de. Aerlawr hawrkhawf heughaq yawmuiq nga laq? Or, Yurdav tsawrhaq jan-eu jeq-anr peuq-awr muir-eu tiq ghaq nga. Arlawq, aqyawf manloq loq-eu paw yaerdan jaqmyawf pyeuf nga. Arlawq, deuvzaq shif, heughaq zaqsiq tsawrganr zanr anr-eu Seqlaqgir Pawrluv laer kur-eu irjawvlanr-euq meuq-anr sanr mr-eu ghaq naeq-aer jawr-eu mae. Meuq-anr sanr mr-eu khoerghaq Miqyaer-euq dawq gaqmawf-eu mirnae, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr kur-euq mae. Aernaeq nya de, Baqyeqsur-aq maqmuiq-a. Aerkhawf, Seqlaqgir Pawrluv heughaq yawmuiq nga. Aqjeq aqyawf jeq nga aernar, เจ้าหน้าที่เมือง arlawq, sanr mr zaq laer sher. Sanr teu เจ้า nar beu sanr nga lawr yawsanr. Mr zaq nar beu ทำตามหน้าที่ teumirnae sanr mr zaq Seqlaqgir heughaq zaqsiq tsawrganr zawr anr Miqyaer-euq dawq zawr siqnya mawf. Teumirnae Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr kur-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq mawf nga. Aerkhawf deuvzaq yaef, aerkhawf meuq-anr sanr mr-eu heughaq maqbi janlarni mawloq loq nya-eu Erlurma laer kur-eu khoerghaq aqyawfnyaf-anr lavtsoeq luf-eu mae. Erlurma laer aer-eu-aq, mawloq loq nya-eu laer aermawf-eu mae. Khoerngae, Sawrluv laer khawf kur-eu Pawrluv-anr yawshawr saflar byanle-awr, mawloq loq nya-eu khoerghaq-anr hawtsov taq-awr, arlawq, haeqgar teughaq siq de. Armyav ghaq-anr aerkeuv taq nya heu, smr ghaq-a laq? Nyiq ghaq taef-a de. Nyiq ghaq, Baqyeqsur hawr-eu Erlurma heu-aq, aqyawf tiq ghaq nga. Erlurma aernar mawloq loq nya-eu arlawq, ทำวิทยากร aqjeq jeq janr-eu nar, hae, Seqlaqgir heughaq Miqyaer-euq dawq maqbi narhaq maqbi janlarni lavtsoeq nga. Arlawq, Baqnaqbar hawr Sawrluv maeq gar teumirnae Sawrluv laqkhaq caer mae laq? Laqkhaq maqcaer nuikhanr maqshir mirnae, arlawq, Erlurma laer kur-eu heughaq-anr hawtsov taq-awr nae, deuvzaq tser, heulof-aer aernaeq-euq mae. Naef sanqpaq-euq zaqyo, nawr-aq jaqmyawf hawr-eu maershuir tiqbyan ni anr nga. Tsaq-awr dawr-eu dawqtawvluf-anr muir-eu ghaq khawf ngeur nga. Sanqpaq Miqyaer-euq garma yawdawr-anr lavghof-awr, lavghof-eu nawr maqnaqler-eu siqle laq? Nymq-mr Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf nawq-euq khoertav keuvle-awr, nawr myavbaef baef-ir-awr, nanrma-anr yawshaef-anr maqmawr nyani tiqkhaeq tiqyamq yajawr taef-a. Khoerngae, tiqpov taef-aer juqkhoeq lof-aer dur-eu zanrtsuini ghae-eu jeq aqyawf-euq khoertav keuvle-awr, aqyawf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr bisheuq ghae-eu laer, aqyawf jawqlaw jawrlawr-aer tsawrhaq-anr povluf-eu mae. Khoerlof-aer pyeuflar-euq gar meuq-anr sanr mr-eu khoerghaq yamawr ngae, aqyawf Kali-anr janlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq-eu gar aqyawf zanqdui dui ler-euq mae. Arlawq, hae, Erlurma khoerghaq lavtsoeq ler ghae gar, ghaqkhaer Pawrluv dawqkhav ngaeqnaeq nga arlawq. Arnavni ngaeqnaeq nga. Naef zaq nawr laer aernaeq-awr nae yawkhav aernaeq-awr, nawq-eu dawqkhoer yawdoer taef-aer jav-awr, jaqmyawf maershuir nga nawr-a laer aernaeq-awr nae khoertaf nar, aqjeq laer myavbaef arlawq tiqkhaeq baef-ir taef-a laer. Maqsiq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf jir heulof pyeuflar haw arlawq, myavbaef tiqkhaeq baef-ir mae lawq. Aqjeq mirnae pyeuflar-aq khoer, Miqyaer-anr Yeqsur-anr puiq-awr muir-eu mirnae arlawq, Yeqsur-anr puiq-awr muir-eu mirnae pyeuf-ir-eu nar, haeq heughaq khawfni-eu Yeqsur-anr puiq-awr muir-eu mirnae tiqkhaeq yawkaq yabaef-ir-awr nae, haeq Miqyaer-euq baq heulof-aer parya mawr ngae tiqjawr aqjeq laer, meuq-euq sanr mr-eu heughaq yamawr ngae janlar-euq mae laer. Teumirnae, haeq guiqlanq dawqmaeq ngae lavtsoeq-eu tsawrhaq khawf jawr, janlar-eu tsawrhaq khawf jawr, janlar-eu tsawrhaq jawrluf-aer lavtsoeq-eu tsawrhaq khawf jawr. Heugar lavtsoeq-eu aqjeq laer kur-a laer, Erlurma, Baq Yeqsur nar janlar ghaq lawr. Seqloqgir, Pawrluv arlawq. Ok, teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer, guiqlanq dawqmaeq-ir ngae janlar-eu tsawrhaq hawr-eu lavtsoeq-eu tsawrhaq jawr-eu gar yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณก็จะได้พบทั้งคนที่มารับเชื่อและคนต่อต้าน Teumirnae, haeq Baq Yeqsur Erlurma heughaq Pawrluv-anr lavtsoeq duidui-eu aerkhawf, meuq-eu sanr mr-eu ghaq aqyawf Miqyaer-euq dawq narhaq mawf, Miqyaer-euq baoq yamawr ngae tiqjawr janlar-euq mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 7-anr nae 8 hawr-eu 12 tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Meuq-anr sanr mr-eu khoerghaq Miqyaer-euq dawq gaq mawf-eu mirnae, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr kur-euq mae. Aerkhawf, meuq-anr sanr mr-eu heughaq maqbi janlarni, mawloq loq nya-eu Erlurma laer kur-eu khoerghaq, aqyawfnyaf-anr lavtsoeq luf-eu mae. Khoerlof-aer pyeuflar-euq gar meuq sanr mr-eu khoerghaq yamawr ngae, aqyawf Kali-anr janlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq-eu gar aqyawf zanqdui dui ler-euq mae. Arlawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ngae, Miqyaer-euq baoq yamawr-a. Arlawq, Miqyaer-euq baoq bimawr bimawr-aer maeq ngae tiqjawr haeq teumae zanqler paq-aer ghae jeq de iqnan janlar-eu arlawq, tiqgar sar-aer tiqgar Miqyaer-euq baoq yamawr-a. Arlawq, aqgar lar-eu mirkhanq-anr khawfni-eu dzaqnyawq dawryaef shirler paq-aer ghae-eu shaqyoeq taef-aer pyeuf-ir-eu khoer Yeqsur-anr janlar nya laer, dzaqnyawq dawryaef khoer darnya-awr nymq-mr tsurlar-awr nae Vietnam mirkhanq-anr khawfni-eu zaq maqbaw nya-eu, zaq khar baw-eu zaq dzaedzae-eu, aerkhawfni zaq baw nya-awr nae arlawq Kalizaq geuf baebae lar-eu Vietnam mirkhanq-aq, arlawq aqyawf-euq tsawrmyanr sardui laer kur-a. Arlawq nar ardanq bae ghaq fuir-eu laer kur-a, fuir-eu aernar guiqlanq laer aermawf nga Vietnam dawq-anr nae nar nyiq ghaq tiq ghaq ngaq-anr tsawrmyanr myanrnaeq laf laer aernaeq laf-euq mirnae daqbir laer myanrnaeq arlawq zawrlov-a. Arlawq nar aqjox ghae la, nawq-euq zaqho, zaqyo laer maqngeur zaqho laer kur nga-a. Nawq-euq zaqho aqjox ghae la laer aernar, tsawrdzaeq dzaeq ganq-a laer huiqlar-eu nae, arlawq, ok, nar Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11 tiq nyiq smr, ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, khaeqlar khavlar, jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doer lar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Teumirnae lavtsoeq lar gar, ngaeqdoer lar gar, nuima maqya cawv nga. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, guiqlanq za mae jeq, guiqlanq huiq mae jeq. Teumirnae lavtsoeq lar gar nuima maqya cawv-a. Arlawq, teumirnae Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv, nymrpov uqshoe yamawr maeq. Arlawq, Sawrluv-anr Pawrluv laer khawf kur-eu mae laer aernar, nymrpov-aq, Sawrluv maqpar pyeufni Pawrluv pyeuflar mae le. Sawrluv laer aernar khaer-eu ghaq laer aermawf nga, khaer-eu ghaq aer sher. Nar Pawrluv laer aernar yawtir ghaq laer aermawf nga. Aqtir laer khawf kur-awq. Maqngeur nar yawzaq ghaq laer aermawf nga, arzaq laer khawf aer-awq. Teumirnae aqkhaer-anr nae arzaq laer kur par nga. Arlawq, myawqkhaer khaer aqcawq-anr khaer mawf-eu ghaq. Teumirnae khoer Miqyaer-euq garma tsawqtoeq ir-eu khoer-aq, khoertav paw-aer le-eu jeq pyeuf-a. Haeq, irnov yamawr mae. Aqyawf-anr aqtir arzaq laer kur-eu naeq-aer, Baqnaqbar Sawrluv laer maqngeur-eu nymr pov-aq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar laer kur la. Baqnaqbar, Pawrluv-eu mirtsaq naqli baqmaf laer khawf kur-a lawq. ทีมมิชชันนารีของเปาโล laer lawr. Teumirnae, de, haeq heugar lavtsoeq lar gar taqguv. Lavtsoeq lar-eu-aq, maqguv khawf jav mae. Aerkhawf, lavtsoeq lar taef-aer jav maqngeur-a, janlar-eu tsawrhaq jawr mae. Aqmeq. Janlar-eu tsawrhaq jawrgar laqkhaq caer-euq khoer-aq, guv-eu jeq navmaqtser huiqdzaeq nar haeq khoer mae. Tiqpov sair tiqpov, tiqgar sair tiqgar, Miqyaer-euq gar mr-ir-eu nuima keuv-eu arlawq. Mirnae, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqli gar mr-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr irma nymr pov-aq, aqjeq nga aernar, zirga dzanrga Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae arlawq. ประวัติศาสตร์ในโลกนี้ arlawq ทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องการไถ่บาปของพระเยซูที่พระเจ้าให้เกิดขึ้น ประวัติศาสตร์ในโลกให้เกิดขึ้น สอดคล้องกับประวัติศาสตร์แห่งการไถ่คนบาป arlawq. Iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq gar bipyeuf lar-eu, bibyan lar-eu laer mirtsaq khoertav zirga dzanrga bipyeuf larluf-eu mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae 4-eu keuvni aertaq-euq, ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-eu gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-eu mae. Khoernar, yaerbof-euq lafkhoer aertaq-euq lof-aer 3 nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav pyeuflar-eu heu-aq arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv mar ngar dzaeq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq garkawv mar ngar dzaeq de. Haeq khoerba Aqdaq-anr nae arlawq, Noraq-euq garkawv-anr nae, Aqbyaqhaq-euq garkawv nae mar ngar dzaeq. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Yaqkov-euq zaqyo 12 ghaq, miqzaq sheuq zaq jawrle 70 ghaq dzaeqni khoer, Irjirtuv mirkhanq-anr 400 khof jawr ngae, nyiq juir khof ghaq dzaeqni byanlar, nyiq lam ghaq dzaeqni. Haeq khoer sheuq-awr, bawrtsanq-anr 40 khof can, bawrtsanq-anr 40 khof can ghaq nar, Kaqnaq mirtsaq-anr urler ngae, arlawq, yarkhaq dar-eu tsawrhaq dovlar, sanqpaq jawrlar, arlawq, sanqpaq jawrlar, mirkhanq tiq khanq nyiq pav pav-ir, arlawq, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu mirnae aqcawq nae bi dae geuf. Ciqcur savni 400 khof-eu jawr-eu nar, Yeqsur daefle-awr, arlawq, zirga dzanrga heudeuq-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer laeqhmq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Teumirnae hae, yaerbof yawoer-a de, Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale baebae ngae, yawrzaq lof-aer, zaqnanq lof-aer zafkale mae laer boftaq-euq sanqbof mae. Yaerbof yawshuif-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu, arlaqjaqshir lof-aer, Miqyaer-euq zaqyo lof-aer, sanqpaq lof-aer zafkale mae laer boftaq-euq garkawv mae. Teumirnae, ardanq baelar gar nae arsaq saq-ir garkawv heu-aq, Sanqpaq Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu bawqtov khoer, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu, yaerbof lafkhoer boftaq-euq yaerdan deuq nae ngaeqtaq-euq dawq khoer bipyeuf lar bibyan lar-eu laer bipyeuf lar-euq garkawv deuq taef-aer pyeuf-eu mae arlawq. Hae, yawjeq maqjeq Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 14-anr nae 15-anr keuvni arlawq khoerjeq, Morseq nae bawrtsanq bawrdanr Irsaqleqlav tsawrhaq canluf ngae dawq ghofdov-awr, Miqyaer arlawr bidov lar. Arlawr bidov lar-euq mirnae, arlawr tov-awr nae shir nar, maqya shirni gharduq Morseq-anr aernaeq ngae, Morseq Miqyaer-anr shar nar, Miqyaer aernaeq-aq, guiqshuir arlawr janr-awr nae katur-awq. Guiqshuir arlawr katur taq-euq gar haw-eu tsawrhaq maqya shir-a. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi katur gar toeqmaeq. Guiqshuir arlawr haw-eu tsawrhaq jan ma. Karnar dawq ghof maqpar dov ma. Miqyaer-anr jan ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq-anr bi katur gar haw ngae tiqjawr, jan-eu tsawrhaq, haw-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a. Shiqbuir lanma maqya ir-a. Aqmeq. Nawr Yeqsur katur taq gar hawluf ma laq? Hae, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 14-anr nae 15 jeq laer taq laer, Morseq bawrtsanq bawrdanr arlawr katur-euq lof-aer, tsawrhaq-euq zaqyo-anr khawf khoerlof-aer yabi katur taef-a. Khoer baqdanae aqyawf-anr kharjan-eu aqsurghaq maqkaq, maqya cawv-ir-eu taf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu taef-a. Aqmeq. Nar teumirnae, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqli gar mr-ir gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, zirgaq dzanrgaq Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, haeqnymr ghaqkhaer Pawrluv de, Irsaqleqlav-euq zirgaq dzanrgaq dawqdzawr mr mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 13 nae gui ghae ma. Pawrluv hawr-eu aqyawf naeq-aer jawr-eu deuq lawq-anr dziq-awr, Baqpur meuq-anr nae Paqburlir mirkhanq Beqlaqgeq meuq-anr irkeuv-euq mae. Khoergar Yorhaq aqyawfnyaf-anr nae ghawq-awr, Yeqlursaqlaeq-anr ghofler-euq mae. Khoerngae, aqyawfnyaf Beqlaqgeq meuq-anr nae dov-ir-awr, Birsirdir mirkhanq-anr jav-eu Aqdirawq-anr lekeuv-euq mae. Lanqdawq jawrnan ngae nan, aqyawfnyaf zanrdawq khawqnymr-anr urler-awr nuir-euq mae. Zanrdawq hawr-eu yaerdan-eu deuq-euq sanqbof-anr guighaq ngae, zanrdawq khawqnymr-anr uvlanr-eu deuq aqyawfnyaf jawr-eu gar tsawrhaq khaerghae-awr heulof-aer bitsaf gaq-ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq heudeuq-anr ghaq bifmawf-eu jeq jav nar bif-awq laer. Ok, noeqtaq nya ma laq. Gurbaqlar irjawvlanr jav-eu Baqpur meuq-anr nae nar, khoerbav meuq laftav paw le mae de. Paqburlir mirkhanq aer sher. Mirkhanq khoerkhanq-anr nae Beqlaqgeq laer aer sher. Beqlaqgeq meuq laer kur gar khoergar lekeuv nga arlawq. Nar khoergar lekeuv ngae-aq, Yorhaq heughaq aqjeq laer kur-a laer, Maqkuv, Maqkuv aqjeq-aq, aqyawfnyaf-anr nae ghawq-awr Yeqlursaqlaeq-anr ghofler-euq mae. Yorhaq, Maqkuv Yorhaq irkanr caev ghof-eu mae. Aqjeq mirnae caev ghof-eu jeq jav nawmaf noeq mae. Aqma-anr gaqlar-euq mirnae paq. Khoerbav Yeqlursaqlaeq meuq-anr dzoer ngae-aq, aqyawf-euq aqma smrmuiq smrbaw tiq ghaq nga arlawq. Teumirnae heugar guiqlanq shar-eu laftav tiv-anr dzoer aer-eu-aq, aqyawf aqma-euq nymr nga khoer. Aqma-anr gaqlar-euq mirnae paq. Maqngeur nar yawshaq mirnae paq lawr. Aqyawf smrmuiq-eu zaqyo tiq ghaq pyeuf nga, smrmuiq zaq tiq ghaq pyeuf nga teu shaqshaq-aer maef maef-aer khar noeq-eu lof maqlar-eu mirnae paq. Nar tiq ghaq navnav aer-aq, khoerjeq nymq-mr laftav paw parle-eu laer ghae meuq teu-aq, mirhiq jav jeq. Nar tiq ghaq navnav aer-aq, yawgav gav-eu mirnae, yawgav gav gar maqghaqler mirnae, tiq ghaq navnav aer-aq, aqyawf zaqguq mirnae, aerma yawbyawq paq laer dur-awq, dawqdae yawghaw paq laer dur-awq, dawqdae mawf yawghaw ni yawmaeq saef-eu mirnae, arlawq, aqcawq diqdiq khawf yabi tae-eu mirnae, yawqguv-ir nae caev ghof-a laer. Nar heupov baqdanae, ghaqkhaer Pawrluv yawqgar yawq haw ngae tiqjawr, khoerjeq Yorhaq-anr laqkhaq maqcaer-a arlawq. Yorhaq heughaq aqjeq laer Maqkuv. Nar aqyawf-anr haw ngae, dawqdaq deuvma 25 deuvzaq 19 lafkhoer aertaq gar tsaq aqjeq laer aertaq. Gardzaq garkawv keuvle ngae, sarjax maqzif-eu tsawrhaq-anr ghoe-eu-aq, sheuqkhaef-ir-euq hawr-eu, kuirmyav pur puir-ir-euq lof-aer doer-eu mae. Sheuqkhaef khaef-ir-euq lof-aer, kuirmyav pur nar haeq gar arlawq, puir-ir-euq lof-aer arlawq maqcan nyani, arlawq zawrshaq arlawq yawshaq keuvle ngae, parbi cawba mawf ngae khar mawf ngae, maqpar jawr-eu aer-eu-aq. Teumirnae Yorhaq heupov caev ghof-eu heu-aq zawr mrlaeq-a. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer arsaq saqlar ngae de haeq gar, aqduimaf guimawr maqlawr. Gawrlawrsaer deuvma 4 deuvzaq 10-aq, Yorhaq Maqkuv teu-aq Baqnaqbar-euq aqdur mae laer aertaq. Arlawq, Baqnaqbar baqdanae par muiqlar-awr nae arsaq saqlar ngae, 2 Tivmorseq deuvma 4 deuvzaq 11-anr, ghaqkhaer Pawrluv shir-eu aryamq tsaqlar ngae, Maqkuv myawqkhaer ov-eu yawnya ngar jawrgar bilar-awq laer. Teumirnae ardanqbae ngae yawmuiq mae. Aerkhawf ghanrcae tsawqtoeq-ir-eu, aerkhawf arsaq saqlar ngae aqjeq nga. Muiqlar-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. De teumirnae aqbur armeq lawr bur-aq, ardanqbae ngae yawmuiq laer tsawqtoeq-ir laer ghae-eu, aerkhawf muiqlar mirnae yawmuiq nga lawr bur-aq. De yawmuiq nga khoerjeq aqli aryo khawf lawr arlawq, aerma aqjox daefjawf daefcawv taq-euq law hawr khawf ni-eu, Miqyaer-euq baoq baqdanae daefzir muiqlar nar yawmuiq mae arlawq. Hae, arlawq khoergar meuq heu meuq-anr larkeuv ngae, zanrdawq khawqnymr-anr urler nga. Zanrdawq khawqnymr nar heulof-aer uiqlar-awr nae jawr ngae, yaerbof gui nga. Zanrdawq nar, Morseq nae bof-eu ardanqbae dov-ir bawrtsanq Leqbir dawqmaeq maeq-eu sanqbof khoer, nar nuideuq-aq yaerdanq sanqbof laer kur nga. Nar guighaq-eu taf nar, daqyan lar-euq mirnae lawr. Nar, Pawrluv mar ngar dzaeq tsawrhuiq tsawrma tiq ghaq geuf haw-euq mirnae, nawr ghaq bif-eu jav nar arcuiv ghaq bif-awq laer aer-awr nae, arcuiv ghaq bif-awr aer-aq ghawqmyani bif-eu gar mawrlar arlawq. Aryamq tiqkhaeq yur-awr nae ghaq bif-eu gar mawrlar de arlawq. Teumirnae, irnov gui ghae ma, Pawrluv nae ghaq bif-eu. Aerkhawf ni haeqgar parhaw ma de. Aqdir awq-anr nae Seqlurgir-anr le-awr, Seqlurgir-anr nae Saqlaqmir-anr ir-awr, Saqlaqmir-anr nae Baqpur-anr meuq-anr ir-awr, Baqpur meuq-anr nae nar haeqba Beqlaqgeq, nymq-ar Beqlaqgeq meuq-anr jawrluf nga heu arlawq. Khoer, Baq Yeqsur khoerghaq Baqpur meuq-anr mae lawr arlawq. Nar nymr pov-aq Beqlaqgeq-anr khoergar lekeuv-awr nae khoergar zanrdawq khawf nymr aer sher. Saflar tam arlawq. Yaerdawq khawf nymr maqngeur-a de, zanrdawq khawf nymr-a de. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 16-anr nae gui-eu ma. Khoerngae, Pawrluv turlar-awr aqlaf baqdir-awr heulof-aer aer-eu mae. Noeqtaq nya ma laq? Khoergar zanrdawq khawf nymr aqyuif aqtsu deuq nawr ghaq bif-eu mawf-eu jeq jav nar, arcuiv ghaq bif-awq laer aernar, nymr pov-aq, Pawrluv tiqkhaeq yur-awr nae Irsaqleqlav-euq zirgar dzanrgar ja ghae ghae mae de. Teumirnae arcuiv yawmanr-a de. Aqjox baelar nga aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae bawrtsanq-anr 40 khof can-awr Kaqnaq mirtsaq-anr urler-awr, yarkhaq dar-eu tsawrhaq dovlar ghaq nar sanqpaq jawrlar-awr aqjeq khoer garkawv nar arsaq saqlar ngae Sanqpaq Yeqsur daefle-euq mae laer. Teumirnae gui ghae ngae arcuiv ya sharnoeq cawq-a de. Tiqkawv lof-aer gui ma de. Khoerngae, Pawrluv turlar-awr aqlaf baqdir-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq deuq-or, narhaq sher. Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq-euq Miqyaer-aq, aqdui-euq aqpoeq-anr tserdov-awr, Irjirtuv-anr daqyan pyeuf-awr jawr ngae, aqyawfmaf-anr ciqhuiq ciqmanr naeq-awr, aqyawf-euq baoq huiq-eu lafduv nae aqyawfmaf-anr sheuqdov laf-euq mae. Khoerngae, 40 khof aerghaqni aqyawfmaf nae bawrtsanq bawrdanr mr-awr shar-euq jeq-anr Miqyaer or-eu mae. Aqyawf Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrjeuq shif jeuq-anr lavcawv-awr, mirkhanq heukhanq aqyawfmaf-anr bi of-eu mae. Khoernar, yaerdan Saqmeuqlav maqdov lar-euq khoer, 450 khof aerghaqni Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu tsawrhaq deuq bifnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-aq, aqyawfmaf sanqpaq tiq ghaq shar-eu mirnae, Miqyaer Beqyaqmiq-euq arjeuq arca Girsav-euq zaqyo Sawrluv-anr aqyawfmaf-euq sanqpaq 40 khof bigeuf-euq mae. Teumirnae, Pawrluv ardanqbae-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr nae Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq ghaq lafduv laer aernar, Miqyaer-euq ghaq nae sheuqdov laf-awr, bawrtsanq bawrdanr 40 khof can ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr puiqdawq ghofdov. Aerkhawf, Miqyaer aqyawfmaf-anr or naeq-a. Khoernar, Kaqnaq mirtsaq-anr sheuq-anr laf-awr nae, arlawq, Saqmeuqlar maqdov lar minav 450 khof aer-eu khoer-aq, bawrtsanq-anr can-eu 40 khof nar, khoerjeq yarkhaq dar-eu khoer, 910 ghaq dzaeqni dovlar-euq khoer, arlawq, teu 30400 khof byan nga, arlawq. Teumirnae khoer dovlar ghaq-eu taf nar, aqyawfmaf sanqpaq tiq ghaq geufle laer aer mirnae, Girsav-euq zaqyo Sawrluv, Sawrluv-euq aqda jeq laer kur-eu tsaq. Halo, teunar nar shaq laq. Girsav-euq zaqyo Sawrluv aer nae, ngae keuvni arlawq. Sanqpaq Sawrluv aqda nar Girsav arlawq. Nar sanqpaq Sawrluv nar armyav khof dzoeq nga laer, 40 khof dzoeq-eu mae. Nar par irtsaf ghae ma. Khoernar, Miqyaer Sawrluv-anr yurdzae-anr Daqbir-anr aqyawfmaf-euq sanqpaq bigeuf lar-euq mae. Miqyaer Daqbir-euq garkawv sarkir kamq-eu, Ngar nuima tsaq-eu jeq dawqtawvluf mrbyan-awr, ngaq-euq nuima-anr cantae-eu tiq ghaq povmawr-euq ma. Aqyawf-aq, Yeqshaer-euq zaqyo Daqbir mae. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, Daqbir-euq aryoeq-euq lafkhoer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq kakhof-eu ghaq bidov le-euq khoer-aq, Yeqsur mae. Yorhaq Yeqsur maqoe-euq minav-aer, noeqpov noeqpar-eu jeq-anr taf-eu bartirsaq-eu garkawv, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-anr dawqmaeq maeqnaeq-eu mae. Yorhaq aqyawf-euq gar mrjir laf ngae aer-eu, Nawmaf ngar aqsurghaq nga laer noeq-eu le. Ngar khoerghaq maqngeur. Ngaq-euq maeqnan tiq ghaq oeluf-eu mae. Ngar aqyawf-euq saeqnawv arcav-anr puir-eu taef khawf maqgeur-a. Teumirnae, Sawrluv bidavlar nar, Sawrluv Miqyaer aerdawq maqnarhaq mirnae yurdzae-awr, Daqbir-anr tser-euq mae. Nar Daqbir-aq aqjox ghae tsawrhaq la aernar, Miqyaer aer-eu, Daqbir-aq ngaq-euq nuima-anr lar-eu tsawrhaq nya. Ngaq-euq nuima-anr lar-eu tsawrhaq nya. Ngaq-euq nuima-anr lar-eu tsawrhaq nya aer sher. Nawr nawq-anr nuima-anr lar-eu tsawrhaq jawr ma laq? Arlawq, haeqgar yaerdawq khawqnymr mr-eu gar mr tsawrhaq ngaq-euq nuima-anr lar-eu tsawrhaq nya. Nar, khoerjeq, yaerbof dzawzaq nuima-anr lar mir-a laq? Sanqbof dzawzaq khawf nuima-anr lar mae. Aqmeq. Cantae-eu aryaq-euq uqmov yawmuiq jawr-eu aerdawq gaqler-eu arlawq. Teumirnae, Daqbir-anr nuikhanr shir duidui-a. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, Daqbir-euq dzoeqdzaq li-eu maqbaw ni bizif le laer-aq, Daqbir aqyawf mawrdo maqnga, shiqshaq maqnga. Haeqgar Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr heughaq-euq dzoeqdzaq, Sanqpaq Yeqsur-euq dzoeqdzaq li-eu maqbaw ni. Nar heu garkawv, arlawq, Yeqsur maqoe minav-aer bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-a. Nar ghawqmya ghaq noeq-a, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq teughaq jeq nga, Meqsirya laer. Nar aqyawf aer-eu, Ngar maqngeur. Ngar Meqsirya maqngeur. Ngar khoerghaq maqngeur. Ngaq-euq maeqnan oe-eu ghaq Yeqsur-aq, khoerghaq mae, Meqsirya. Ngar aqyawf-euq saeqnawv arcav puir-eu taef khawf maqgeur-a laer sarkir kamq mae. Teumirnae Pawrluv, arlawq, heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq nga laer, zirgaq dzanrgaq Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องการไถ่บาปของพระเยซูที่พระเจ้าให้เกิดขึ้น Teumirnae, Aqbyaqhaq, Irtsav tsav Yaqkov, Yaqkov zaq 70 ghaq dzaeq-eu khoer, nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq dzaeq-eu khoer, arlawq, Irjirtuv nae lavdov-awr bawrtsanq bawrdanr 40 khof can yarkhaq dar-eu tsawrhaq dovlar, sanqpaq Sawrluv dzoeqlar, aerdawq maqgaqler mirnae yurdzae Daqbir bidav lar-awr nae, Daqbir-euq aryoeq-anr nae dovle-eu Sanqpaq Yeqsur heu-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer. Teumirnae, zirgaq dzanrgaq teu-aq, kakhof-eu ghaq Yeqsur bidov le-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-eu jeq pyeuf mae laer mawrlar. Arlawq, teumirnae, Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui ma. Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq-euq Miqyaer-aq, aqdui-euq aqpoeq-anr tserdov-awr, Irjirtuv-anr daqyan pyeuf-awr jawr ngae, aqyawfmaf-anr ciqhuiq ciqmanr naeq-awr, aqyawf-euq baoq huiq-eu lafduq nae aqyawfmaf-anr sheuqdov laf-euq mae. Zirgaq dzanrgaq khoerlawr, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr nae bidaef le-awr, mirtsaqzaq-anr khawf bi kakhof-eu gharduq, Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 laer taq tiq nyiq smr. Arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Yaerbof-eu lafkhoer maeqtaq-eu lof-aer, or nya lar-awr nuima sar-eu jeq za-eu mirnae, noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, Yeqsur-aq aqdui noeqtmq duq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya ngae tiqjawr noeqtmq-eu jeq javlar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui iqbax gharduq shir-awr, bibaf panq-awr, ghofdaef lar-euq, ghofdaef lar-awr nae mq khoertav ghofdav ler-awr aqdui-anr par sheuqkhof laf le ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. De teumirnae shir-euq gar nae ghofdaef lar nya ma-iq, aqyawf aqdui-anr cawba naeqlaf nar, aqdui maqghaqler nya shaqzanq tiqjeq maqjav. De teumirnae, haeq heu mirtsaq khoertav zirgar dzanrgar dawqtawvluf arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu zirgar dzanrgar yawmuiq paq-aer haw ngae tiqjawr, yawmuiq paq-aer haw ngae tiqjawr, mirtsaq khoertav zirgar dzanrgar dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zirgar dzanrgar mar ngar dzaeq lawr. Yaerbof lafkhoer yagui mawr-eu zirgar dzanrgar teu mar ngar dzaeq lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui noeqtmq-eu ghaq, noeqtmq duq bipyeuf le-eu laer daefle-eu mae laer. Teumirnae, yawrlof-aer daefle-euq khoer-aq, aqdui-euq iqbax gharduq shirdan le-eu, yawrlof-aer maqngeur-eu arlaqjaqshir lof-aer sanqpaq lof-aer zafkale-eu khoer-aq, aqkar maeqhu paw aqdui aqyawf naeq-aer dzoeqni aqyawf par zafkale mae. Aqmeq. De teumirnae aqyawf-euq tsawrmyanr-aq noeqtmq jeq bif-eu tsawrmyanr mae. Arlawq teumirnae, hae, aqjeq garkawv dzawluf le laer aqduimaf, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqli gar mr-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Zirgaq dzanrgaq Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Nymr pov-aq, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv guiqlanq gar mr-ir-euq, mirtsaq naqli gar mr-ir-euq gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq-aq, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, maqyaef maryaef-aer pyeuflar-euq maqngeur-a. Yaerdan deuq-eu dawq byanlar-euq mae. การที่พระเยซูสิ้นพระชนม์และฟื้นพระชนม์นั้นเกิดขึ้นตามคำผู้เผยพระวจนะ Arlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lof-aer, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer uqshoe khawf ghawqmya gar yagui mawr ma lawr. Arlawq, yaerdan-eu dawq byanlar-euq mae laer. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae oe-aer keuvni, arlawq, ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-eu mae. Khoernar, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur daefle-awr nae daefyaf-euq khoer-aq, mryaf-euq khoer-aq, binyaef-eu bi tafsaef-eu khoer-aq, bibaf panq-eu khoer-aq, ghofdaef lar-eu khoer-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer pyeuflar-euq mae, byanlar-euq mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav le-awr nae zafkale mae laer aertaq-eu khawf, ya pyeuflar ya byanlar-eu mae. De teumirnae, Yeqsur-euq daefzir lafkhoer yawqjeq navluf kuirtof ciq-eu teu-aq, maqyaef maryaef-aer maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer pyeuflar byanlar-euq mae. Arlawq khoerjeq, Ermawf pu-anr cancan le-eu khoer nyiq ghaq-anr noeqmawr nya ma laq? Arlawq, aqyawfnyaf ghawqshar shaq-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Ermawf meuq-anr, arlawq, nar, Yeqsur nae narhaq naeq nga, aqjeq mirnae ghawqshar shaq-aer ghae saefle nawnyaf laer nar, Yeqsur-anr Yeqsur garkawv janaeq nga. Nawr beu, aqgar-euq tsawrhaq siq nga tov-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr pyeuflar-euq garkawv maqsiq nya ni-a laer, bi tafsaef-aer nae, arlawq, bi baf panq-awr nae, ghofdaef lar mae laer aer khoer, ngeur mirnae uqcan shawr ghoflar ma laer nar khoer ngae tiqjawr, dzawgeuf-eu teunav nar laf-eu ga-eu ghaq-eu laer cuiv aernaeq-awr nae arlawq, nar khoertaf nar, Yeqsur-euq daefzir-anr khar pyeuflar-eu khar byanlar-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer ya pyeuflar-eu ya byanlar mae lawr nae laer toeqmaeq naeq arlawq. Lurkaf deuvma 24 deuvzaq 25-anr nae 27-anr keuvni gui ma. Khoerngae, Yeqsur aqyawfnyaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqdzawq argan deuq-or, nawmaf yaerdan deuq nae aertaq-euq dawqtawvluf-anr jan-eu gharduq, nawmaf-euq nuima zawr-aer myaf-eu nga. Kali shaqzanq heudeuq yadaq ghaq-awr nae taef-aer, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-euq lafkhoer ya urler-eu maqngeur-a lor. Khoernar, aqyawf-euq garkawv boftaq-euq yaerbof dawqtawvluf, Morseq nae boftaq-euq gar nae danqbae-awr, yaerdan deuq nae boftaq-euq gar keuvni, aqyawfnyaf-anr dawqtsuif ja shaw maeqnaeq-euq mae. Ur, ngaq-anr haeq heu hmq-anr arlawq, dawqtsuif ja shaw maeqnaeq-eu mae aer khoergar, ngaq-anr gar pyuq laer le-awr nae, Yeqsur aqjeq jeq laer ja shaw naeq nya ler teu laer narhaq narhaq-aer ya can ler lawnmr-a laer arnavni lof siqnya arlawq. Khoertawvlawr nar, yaerbof aqyawf dawq aqyawf jeq yawqjeq navluf ghovshaw nya nga teu arlawq. Iqnan keuvni-aq maqghovshaw jir nya nya, Yeqsur nae aer-eu maqngeur mirnae, heulof paq laer aernae maqngeur lawnmr-a teu nar, nar yawqjeq navluf-aer yawduq baw ni-a. Aerkhawf Yeqsur-euq khaqmae nae yagaq lawnmr-a, Yeqsur khoerlof aer mae, heudawq-aq dawqtsuif heulof puir mae laer siqnya-eu peu arlawq. Aqyawfnyaf-anr ja shaw naeq-eu teu-aq, aqyawfnyaf arlawq ghovshaw nya-eu zawr myaf-eu nga aernar, yawlaf nga dawrgaq nga laer mawf nga arlawq. Nuima khaqduq ni ghae nga laer arlawq. Aqjox-aer nuima maqpan le teu, aqjox-aer irnuq maqpan-eu nya teu, arnav nav-aer ghanr-eu nya uqduq teu laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur or-awr nae ja shaw maeqnaeq-eu nga arlawq teu. Yeqsur-anr pyeuflar-euq garkawv teu-aq arlawq, maqyaer maryaer pyeuflar-euq maqnga. Maqpyeuflar minav-aer aryar yarkhof nae pyeuflar mae, heulof pyeuflar mae, heugar pyeuflar mae, khoerjeq pyeuflar mae laer aertaq-euq lof-aer pyeuflar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv arlawq, Yeqsur-euq garkawv-anr ja keuv ngae, Yeqsur-anr teu ngae, Yeqsur-aq bi tafsaef-awr bi bafpanq-awr ghofdaef lar-awr mq khoertav ghofdav le dzeur-euq heumyav khof khawvlar-euq mirnae, arlawq, Yurdav tsawrhaq deuq ghovshaw nya nga. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf aqjeq-a laer tiq nyiq smr, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, maqyaer maqngeur-eu yaerdan-euq deuq-eu dawq byanlar-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 26-anr nae gui ghae ma. Aqbyaqhaq-euq zaq pyeuf-eu aqyuif aqnyir hawr-eu nawmaf-euq lafkhoer Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq deuq-or, kakhof-eu garkawv-anr taf-eu dawq heu-aq, nawmaf-anr shaqha keuvle taq-euq mae. Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu tsawrhaq hawr-eu aqyawfmaf-euq sanqpaq deuq-aq, aqyawf-anr maqsiq nya-eu uqtaf, lanqdawq jawrnan yawqjawq navluf guiluf-eu yaerdan deuq nae boftaq-euq sanqbof-anr khawf maqghov shaw nya-eu mirnae, dawq khoerdeuq byanlarni aqyawf-anr yarkhaq dar-euq mae. De aernaeq nga, lawr khoerjeq sanqpaq gaqyaqpar maf deuq nar, khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dzoeq-eu uvlanr deuq khawfni, aqyawfmaf nan-anr khoerjeq jawrnan yawqjawq navluf gui mae, yaerbof guiluf mae. Aerkhawf guiluf-eu khoer aqjeq laer aermawf-eu nga laer, Yeqsur-anr toeqmaeq nga laer maqsiq nya-eu mirnae, aqyawf-anr iqbax taq-awr, aqyawf-anr binyaef-awr, aqyawf-anr nyaef-awr, aqyawf-anr tafsaef-eu mae laer khawf paraer mawf nga lawq. Deuvzaq 28. Aqyawf-euq lafkhoer yashir paq-aer mrlaeq taq-eu jeq maqpov mawrnya-eu khawf, aqyawf-anr saefni Pirlav-anr shar-euq mae. Yeqsur-euq garkawv khar boftaq-euq lof-aer, aqyawfmaf mrbyan ghaq ngae, aqyawf-anr darkawq lafyaq-anr nae bafka-awr, lmqbymr-euq lafkhoer bafpanq ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae. Gaqliqlaer mirkhanq-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr keuvni, aqyawf naeq-aer le-euq deuq-anr, aqyawf-euq mawrdo ghawqmya nan bimawr-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, nymq-mr aqcawq-euq maeqshi aqyawf-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Arlawq teumirnae, hae iqnan nymq-mr Kalizaq Yeqsur-anr cantae-eu deuq-aq, ghaqkhaer deuq-aq, Beqtuvluv Yorhaq teudeuq-aq, hae aqyawfmaf sarkir kamq heu aqyawf Yeqsur-anr ghofdaef lar-euq gar yamawr-eu mae laer, Yurdav tsawrhaq deuq-anr janaeq-eu nga arlawq. Maeqhu paw 32-anr nae, Miqyaer nae aqdui-euq aqpoeq deuq-anr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, nganyaf nawmaf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu maeqnaeq-eu ma. Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq khoer-aq, Miqyaer nae aqyawfmaf-euq zaqdeuq pyeuf-eu aqdui-euq gharduq bibyan lar-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 2 lafkhoer khawf heulof-aer boftaq-euq mae. Nawr-aq, ngaq-euq zaqyo mae. Iqnan ngar nawq-euq aqda pyeuflar-euq ma. Miqyaer aqyawf-anr shir-eu garnae bi ghofdaef lar-awr, aqyawf-euq mawrdo tiqjawr-iq maqpar yabuf ir-eu garkawv Miqyaer aer-eu, Daqbir-anr bif ma laer ngaq nae aertaq-euq yawduq baw-eu ghawqshaq gaq-eu jeq ngar nawmaf-anr bif ma. Khoermirnae, jaceuq-eu sanqbof yawqtsanr yawq-anr paraer-eu, Nawq-euq yawshawr ghaq-anr buf-ir shov-ir gar maqbi keuv-ar. Aerkhawf, Daqbir-aq, aqyawf-euq zir-anr daef-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mr-awr yufkhav-euq mae. Aqyawf-anr aqyawf-euq aqpoeq deuq naeq-aer bi bafpanq-awr, aqyawf-euq mawrdo buf ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq heughaq-aq, buf ir-eu gar maqya keuv-a. Arlawq khoerjeq, sanqpaq Daqbir nae boftaq nga. Arlawq khoerjeq lawr, Nawr-aq ngaq-euq zaqyo ma. Arlawq buf ir gar maqya keuv-ar laer aertaq-eu khoer-aq, sanqpaq Daqbir-anr aermawf-eu mae laq? Ma. Teumirnae haeq heugar ghaqkhaer Pawrluv dawqtsuif puirnaeq nga. Aqyawfmaf noeq-aq, Daqbir aer-a laq, aqsurghaq-anr aer-a laq laer dawqtsuif puir-eu ghawqmya jeq jav gar, Daqbir-eu aer maqngeur-a. Daqbir-aq, aqyawf-euq gar aqyawf mrluiv yaf-awr, aqyawf-euq zir, aqyawf-euq jmq-anr, aqyawf laejae-anr nae mr yaf-awr nae, aqyawf shir-eu bi bafpanq-awr buf ir-awr nae, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer jawrler-eu mae. Aerlawr hawrkhawf, Yeqsur heughaq aqyawf shir-euq khawf, buf ir gar maqkeuvni smq nan nar ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae aqyawf aqdir Miqyaer nga laer yaerdan deuq nae aertaq-euq khoer byanlar-euq pyeuflar-euq khoerghaq pyeuf mae, Meqsirya pyeuf mae laer, Yurdav tsawrhaq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr toeqmaeq naeq nga arlawq. Teumirnae Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqli gar mr-ir-euq gar dzawgeuf oeq jeq tiqjeq arlawq nymq-aq, khoerjeq Peqgaqlir meuq-anr jawr nae zanrdawq khawf nymr jawr nae maeqluf-eu garkawv-a arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, maqyaef-aer maqngeur-eu yaerdan-euq deuq dawq byanlar-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 27 nae 29-anr keuvni tiqpov par gui ma. Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu tsawrhaq hawr-eu aqyawfmaf-euq sanqpaq deuq-aq, aqyawf-anr maqsiq nya-eu uqtaf, lanqdawq jawrnan yawqjawr navluf guiluf-eu yaerdan deuq nae boftaq-euq sanqbof-anr khawf maqghov shaw nya-eu mirnae, dawq khoerdeuq byanlarni aqyawf-anr yarkhaq dar-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer yashir paq-aer mrlaeq taq-eu jeq maqpov mawrnya-eu khawf, aqyawf-anr saefni Pirlav-anr shar-euq mae. Yeqsur-euq garkawv khar boftaq-eu lof-aer aqyawfmaf mrbyan ghaq ngae, aqyawf-anr darkawq lafyaq-anr nae bafka-awr, lmqbymr-euq lafkhoer bafpanq ir-euq mae. Teumirnae, ya aer-eu khawf par ya aer nar, Yeqsur-euq daefzir lafkhoer khar pyeuflar-eu teu-aq, yaerdan deuq nae maqkeuv lar minav-aer aryar aryar khof-eu jav ngae nae, ghawqmya yar khof jav ngae nae, aqjeq aqjox pyeuflar la aertaq-euq khoerdeuq pyeuflar byanlar-euq jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur-aq Meqsirya mae, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq teu-aq maqyaer maqyaer maqngeur-a. Miqyaer nae aertaq-euq lof pyeuflar mae. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 11-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqyawfmaf-anr pyeuflar-euq garkawv heudeuq dawqtawvluf hawgeuf-eu duq pyeufni, arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer jawr-eu aqdui yanrnya larni boftaq-euq mae. Haesher pirma deuq, zanrmaeq-eu deuq, aqyawfmaf jawrnan yawqjawr navluf zanrdawq khawf nymr-anr yaerbof yawoer gui-eu mae. Morseq-euq zanrdawq hawr-eu yaerdan deuq-euq dawq laer kurkur-aer nyiq paf bi byaer gui-eu khoer, aerkhawf aqyawfmaf dawqtsuif maqsiq nya. Maqsiq nya-eu mirnae Yeqsur-anr nyaef-awr nae tafsaef-eu. Teumirnae iqnan aqdui Miqyaer-euq dawq guigui-aer jawr-eu heu, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya-aer maqya ghae-a. Aqduimaf siqnya khawf, arlawq, par mrlaeq narma ngar dzaeq maqpar geuf nya nga. Arlawq, maqsiq nya-aer maqya ghae-a. Arlawq, siqnya-eu nar maqya mrlaeq-a. Arlawq, teumirnae Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqli gar mr-ir gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, maqyaef-aer maqngeur-eu yaerdan deuq-euq dawq byanlar-euq mae. Nymr pov-aq, arsaq saq jeq ir ma de. Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqli gar mr-ir gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq. Guiqlanq dawq-anr maqjan-eu deuq ya cawv-ir-awr, jan-eu, jan-awr hageuf-eu deuq-aq, kakhof-eu jeq za-eu mae. Arlawq, คนที่ไม่เชื่อพระกิตติคุณก็จะพินาศ แต่ผู้ที่เชื่อนั้นก็จะได้รับความรอด Arlawq, heu-aq aqdui yawawq awq-aer ghovshaw nya-eu jeq pyeuf mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Arlawq, arsaq saq-ir tsaev-anr lawr, zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a. Arlawq, shiqbuir manrma maqya ir-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae, mqtav mirkhanq yajawr le-eu mae. Aerkhawf, dawrnaq-ir ya aernar lawr, maqjan-eu tsawrhaq ya cawv-ir-eu mae. Maqjan-eu tsawrhaq shiqbuir lanma ya ir-eu mae. Maqjan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir maqya daef-a, mqtav mirkhanq-anr maqya jawr ler-a. Lormav deuvma 10 deuvzaq 11 hawr-eu 13. Yaerbof aer-eu, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq daq maqya gar. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr kharkur-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof naeq taef-a. Haleluya! Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr kur ma laq? Yeqsur-or, ngaq-euq Sanqpaq geufle-awq, ngaq-euq Miqyaer geufle-awq laer. Teumirnae, hae, Pawrluv, arlawq, guiqlanq dawq maeq duidui-euq ma, arlawq. Teumirnae, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqli gar mr-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Guiqlanq dawq-anr maqjan-eu deuq ya cawv-ir-awr, jan-awr hageuf-eu deuq-aq, kakhof-eu jeq za-eu mae. Nawr jan-awr hageuf ma laq? Jan-awr hageuf nar daq maqya gar, kakhof-eu jeq za taef-a, arlawq. Deuvzaq 38-aer nae gui-aer ma. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf heu-anr siqnya-awq. Tsawrhaq heughaq-euq baqdanae iqbax pyaeq-eu garkawv nawmaf-anr dawqmaeq maeqnaeq-eu ma. Tsawrhaq heughaq-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Morseq-euq zanrdawq nae maqmr shawr nya-eu iqbax yawqjeq navluf-anr khawf mrshawr nya-eu mae. Khoermirnae, yaerdan deuq-euq sanqbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, nawmaf-euq khoertav maqya keuvle ni yanr-awq. Nawmaf aqjaf jaf-eu deuq hawtaq-awq. Zanqler-awr cawv-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq arnan aryamq-eu lafkhoer ngar tiqjeq mr-eu ma. Nawmaf gar heu-anr tiqjeq ghae nae-iq maqjan-ar. Aqcawq nawmaf-anr janaeq khawf, nawmaf maqjan-ar. Khoernar, Yurdav tsawrhaq Zanrdawq khawqnymr-anr nae dov-ir-awr dzeur-euq nar, aqkar keuvlar-eu landawv jawrnan ngae nan khawf, dawq heudeuq par maeqnaeq laf laer, aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq shar-eu mae. Arlawq, guipaq ghae jeq myavni jav mirnae deuvzaq 43 gui ghae ma. Tsawrhaq armaf ghawq-ir ngae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-anr guv-eu Yurdav-euq zanr tawqlar-euq tsawrhaq ghawqmyani aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-euq maeqnan cantae ghae-euq mae. Aqyawfnyaf aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer daef davlef ni maqjan, maeqjan yaf-eu mae, maeqjan yaf-eu mae. Arlawq, yawqjawr yawq-euq landawv janrnan keuvlar ngae, meuq-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf aerghaqni, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu laer uiqlar taq-euq mae. Aerkhawf, Yurdav tsawrhaq deuq tsawrhaq armaf-anr yamawr ngae, myavnav navdui dui-eu lafkhoer, Pawrluv ngaeq-eu gar lavtsoeq-awr, pyaer pyaer yaeqbawq saerlu-aer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar nuima khaqduq ni anrlar-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq dawq nawmaf-anr jeqhu maeqnaeq-eu heu-aq tsaq mae. Aerkhawf, nawmaf Miqyaer-euq dawq-anr byaerdzae-awr, li-eu maqbaw ni daef-eu jeq za-eu-aq, yawqha maqgeur-eu-a laer dar-eu mirnae, nganyaf aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawr-eu paw ciqpyawr ma. Haeq-eu gar hawsher nymr pov-aq, Baqnaqbar hawr Sawrluv maqngeur-eu, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar pyeuflar mae de. Pawrluv aqyawf, arlawq, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-awr, Miqyaer-euq baoq yawf khoertav joeqsmr le-awr nae aqyawf mr-eu mirnae, arlawq, arlor tsawrhaq-euq teu myavmyav maqsiq lar-awr nae narhaq lar nar, aerkhawf Yurdav tsawrhaq deuq myavnav nav-awr nae maqnarhaq mawf-a, arlawq. Par gui ghae ma, heu gui saqsaq-eu pov mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr dawq heulof-aer biftaq-euq mae. Nawq-euq baqdanae mqdzer mirdzer-anr keuvni kakhof-eu jeq zani, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq ngar nawq-anr yawshaef bipyeuf-eu ma. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, laqkhaq caertavni Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Li-eu maqbaw ni daef-eu jeq za-eu gharduq, kharbi tserdov taq-eu deuq Kali-anr janlar-euq mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq micoer khoercoer-anr ghaq doe-ir-euq mae. Aerkhawf, Yurdav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr guv-eu myavpyawq narmaer jav-eu zaqmiq aqbur deuq hawr-eu, meuq-eu lafkhoer aqyuif geufluf-eu deuq-anr lavteuv-awr, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-anr bikhaeq bikhav-awr, aqyawfnyaf-anr micoer khoercoer-anr nae taedov-euq mae. Aqyawfnyaf tsawrhaq khoerdeuq-euq maeqshi aqkuir-anr laeflar-euq khaqlaer baev khar yaf-awr, Irgawrnir-anr le-euq mae. Khoerngae, zaqlanr deuq laqkhaq caer-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar tiqbyan ni byanluf-eu mae. Haleluya! Arlawq sher, khoerjeq Miqyaer-euq dawq gaqdoe-ir luf-eu mae laer aer gar teugar. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq micoer khoercoer-anr gaqdoe-ir luf-eu mae. Miqyaer-euq dawq aqkaqzaq-anr gaqdoe-ir luf-eu mae. Arlawq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq dawqmaeq-eu nar, lavtsoeq lar-eu deuq khawf jawr nga. Lavtsoeq lar-eu jawr mirnae, tiqgar lavtsoeq lar nar tiqgar maeqler ma laer hae. Aqdir awq-anr nae Seqlurgir le, Seqlurgir nae Saqlaqmir-anr ir-euq, Saqlaqmir-anr nae Baqpur-anr le-euq, Baqpur nae Beqlaqgeq-anr le-euq nar, aqdir awq-anr maeq nga khoer nar, aqdir awq-anr maeq-eu khoerlof pyeuflar-euq mirnae, haeqba Irgawrnir-anr irkeuv nga arlawq. Heugar dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawq-anr maqjan-eu deuq yacawv-ir-awr, jan-awr hageuf-eu deuq kakhof-eu jeq za-eu mae. Arlawq, uqshoe gui-eu gar nae Ghaqkhaer deuvma 13 smq 19-anr nae 40 keuvni, tsawrhaq heughaq-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Morseq-euq zanrdawq nae maqmr shawr nya-eu iqbax yawqjeq navluf-anr khawf mrshawr nya mae. Khoermirnae, yaerdan deuq-euq sanqbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, nawmaf-euq khoertav maqya keuvle ni yanr-awq, yarkhaq dar-eu jeq maqya keuvle ni yanr-awq laer arlawr aernaeq-euq mae. Mirnae guiqlanq dawq yamaeq-ir-a. Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 16 arlawq, jan-eu jeq-aq kakhof-eu jeq za-awr, maqjan-eu deuq-aq yacawv ir-eu mae laer aqjeq laer aertaq nga laer. Jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a. Arlawq, mirnae Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqliq geuf-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq ardanq bae jeq aqjeq-a laer, mirkhanq-anr guiqlanq dawq maeq-ir-eu mirtsaq naqliq dovlar-awr maeq-ir-eu gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. การส่งมิชชันนารีไปประกาศพระกิตติคุณเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq maeq-ir ngae janlar-eu tsawrhaq hawr-eu lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr-eu gar yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณก็จะได้พบทั้งคนที่มารับเชื่อและคนที่ต่อต้าน Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, zirgaq dzanrgaq Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องการไถ่บาปของพระเยซูที่พระเจ้าให้เกิดขึ้น Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, maqyaef-aer maqngeur-eu yaerdan deuq-euq dawq byanlar-euq mae. พระเยซูสิ้นพระชนม์และฟื้นพระชนม์นั้นเกิดขึ้นตามคำผู้เผยพระวจนะ Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq-anr maqjan-eu deuq-aq yacawv ir-awr, jan-anr hageuf-eu deuq-aq kakhof-eu jeq za-eu mae. คนที่ไม่เชื่อพระกิตติคุณก็จะพินาศ แต่ผู้ที่เชื่อนั้นจะได้รับความรอด Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Haeq iqnan ngaq ha Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqliq geuf-ir-awr, mirkhanq doeni guiqlanq dawq maeq-ir-euq gar ngaq ha dzawgeuf ma. Ngaq ha khawfni-eu maqjan-eu tsawrhaq deuq jan-awr janlar-awr, jan-eu tsawrhaq deuq janzif-awr, jan-eu taef-aer maqghaq ni aqcawq khawf janlarni, byov-ir-euq saflar-anr ghawqshaq gaq-eu nuima bi anrlar naeqlaf. Nawr maeqlanq Kali naeqlaf. Ngaq ha Baqnaqbar hawr Sawrluv-anr dzawgeuf-awr, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar lof-aer byov-ir-euq saflar-anr povkhof-eu nuima bi anrlar naeqlaf laer, aqyawf maeqlanq Kali naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.